Pisarnermisut ullaakkut ataatsimeeqataavoq. Qanorooq ullumikkut septembarip ulluisa aqqarnganni inuugujoq. Assagaarsuit Inga Hansen tusagassiortutut ukiut katillugit 27 KNR-imi sulivoq. Aqqutilli nutaat misilissallugit aalajangerpoq. Islandimut suliartulerpunga, tassa Islandimi uagut aperinikuugamik ukiut marluk qaangiuppoq. Islandimi sulerusunnersunga, nangaasarlunga pilerisarlunga. Taava aalajangerama, okay, misilissavara. Aalajangerniarnerlu oqitsuinnaasimanngilaq. Aalajangerama assut aqqusaakka namminneq misigissutsikkut pikkunarput oqaasertalerneqarsinnaanngitsut, kisianni aamma ilaannikkut qilanaajummertarpunga allamik sulinnissani. Taavalu aamma KNR-imi pissutsit kaasarfimmiortut ikkakka eqqumiilaarpoq. Inga Hansenip naggataami KNR-imi sulinermini kulturimut tunngasunik ilanngutassiorpoq. KNR-imi suleqataasut tamanna maluginngitsuunngilaat. Eqqumiissoq ulluinnarni takussaarutsigu. Tassa inuk qiimasuugami. Taavalu qiimanerata pilersitaanik uagut sunnerneqartaratta tamanna maqaasinngitsoornavianngilarput. Suleqatigiinnerput sivikikkaluaqaaq, kisianni ilikkagaqarsuarnik ilikkarpunga. Aamma meeraallunga fjernsynikkut takujuaannarnikuuvunga. Taava tupinnaqaaq suleriaasia takulaarlugu aamma suleqatigilaarlugu tulluusimaarnaqaaq. Aamma maqaasinassaqaaq. Inga uanga suleqatittaassagukku suleqatikkuminartuuvoq. Taavalu aamma qiimasuulluni. Inuttullu aamma inuppalaassuseqarnerit aallaavigalugu suleqatigalutik assut saaffikkuminartarputit. Suleqataasullu inuulluaqqusillutik tammaviuttussaanik tunniussillattaarput. Qujanarsuaq. Ila. Torrak. Jeg kommer til at savne de indslag, som Inga laver. Ingap ilanngutassiai Qanoruumi maqaasissavakka. Allaanerusumik oqaluttualiortarpoq. Qannartaali attuillugu oqaluttuartarpoq. Inga aamma kammalaatitut maqaasissaqaara. Og så kommer jeg til at savne hende som ven og veninde. Aallaleraangami. Uff, nej. Hold op. Ingap tikitassani nutaat qilanaarai. Taamaakkaluartoq suleqataasunut ilaannut killitsinnanngitsuunngilaq. Inga pikkorissuuvoq aamma allanik sammisaqarusuppoq. Aamma ataqqisariaqarparput tamanna. Kisianni neriorsuinikuummat maanngartarniarluni KNR-imut. Alakkalaarluni aamma sullissilaartartussaasoq nalunngilara. Taamaattumik immaqa naammagittarluta atortariaqassavarput. Kisianni maqaasinassaqaaq. Tassa maqaasissuara uanga kulturimut tunngasumik nutaarsiassaqartitsisarnermi naammassisaqartarnera neriuppunga suleqatitta allat suliassat taanna aallullualerumaaraat. Piffissaagallartillugulu sinnattut piviusunngortinneqartariaqarput. Tassami aamma sinnattuma ilagigamikku nunani allani sulilaarnissaq inuunermi ilaanni.